Dolanan magangsing miwah sapi gerumbungan pinaka agenda unggulan sané kasolahang nyabran pamargin festival ring Buléléng. Kalih dolanan punika sampun kadadosang tetujon utama pariwisata nasional. Dolanan magangsing miwah sapi gerumbungan kadadosang silih tunggil seni budaya pinaka panaut manah wisatawan. Kawéntenan seni budaya rajeg kasolahang ring dudonan festival wiadin pamargin seni miwah budaya sané tiosan. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Buléléng, Nyoman Sutrisna maosang, kawéntenan dolanan magangsing miwah sapi gerumbungan puniki pinaka agenda unggulan kasolahang nyabran pamargin festival sakadi ring Lovina Festival, Buleleng Bali Dive Festival, Pemuteran Bay Festival, wiadin Twin Lake Festival. Kekalih dolanan puniki kajantenang sampun mungguh ring kalender nasional Kementerian Pariwisata RI. Artosnyané, dolanan lokal saha tradisi saking Kabupaten Buléléng sampun kaloktah miwah prasida pinaka panaut manah wisatawan antuk rauh ka Buléléng. Punyai yang namanya atraksi budaya yang khas daripada Buléléng. Di antaranya adalah sapi gerumbungan dan juga gangsing. Nah, setiap festival yang kita lakukan, yang dilaksanakan oleh Dinas Pariwisata, seperti misalnya Lovina Festival, kita ada sapi gerumbungan dan atraksi daripada gangsing. Biasanya permainan gangsing dan sapi gerumbungan ini kita sudah mempunyai kelompok-kelompok. Seperti contoh, kita di gangsing ada kelompok-kelompok, di Kabupaten Buléléng ini ada empat yang tergabung dalam Catur Desa. Kemudian yang sapi gerumbungan kita ada namanya Baga, ya, Baga Timur, Baga Tengah, Baga Barat, dan Baga Selatan. Sutrisna ngwewehin, kawéntenan regenerasi saking dolanan tradisi inucap sampun makarya makudang-kudang kelompok ring sajeroning wewidangan Kabupaten Buléléng. Komang Yuda, Bali.